Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэ былыр-былыргыттан үөрэхтээх учуонай дьон уутуйан үөскээбит сирдэрэ буолар. Биллэр государственнай деятель саха бастакы совнаркома Иван Николаевич Винокуров эмиэ бу нэһилиэккэ киинэ түспүтэ. Манан сиэттэрэн олохтоохтор кини төрөөбүт дьиэтигэр үөрэхтээһин уонна духуобунай сайдыы музейын оҥорон баҕа санаалаах бэйэлэрин күүстэринэн өрөмүөн үлэтин саҕалаабыттар. Бу туһунан салгыы көрүөххэ. Арыылаах нэһилиэгэ уруккута Боотурускай улууһун бастакы Хайахсыт нэһилиэгэ киин сиринэн биллэр. Манна Дьүлэй, Игидэй, Танда Бахсы нэһилиэктэрин оҕолоро церковнай-приходской оскуолаҕа кэлэн үөрэнэллэрэ. Бу көстөр таҥара дьиэтигэр саҥа төрөөбүт оҕолору сүрэхтииллэрэ, саҥа ыаллар бэргэһэлэнэллэрэ. Бу таҥара дьиэтигэр Советскай Союз Геройа Владимир Дионисович Лонгинов төрөппүттэрэ бэргэһэлэммиттэрин быһыытынан кини эмиэ манна сүрэхтэммит буолуон сөп диэн олохтоохтор кэпсииллэр. Оттон саха норуотун үөрэҕириитигэр, Саха Республикатын государственноһын төрүттэниитигэр, сайдыытыгар улахан өҥөлөөх бөдөҥ государственнай деятель Иван Николаевич Винокуров бу көстөр дьиэҕэ киинэ түспүтэ диэн бэлиэтэнэр. Бу дьиэҕэ Иван Николаевич Винокуров Биһиги советскай партийнай үлэһиппит төрөөбүтэ. 1893 сыллаах кулун тутар 25 күнүгэр. Кини 1900 сыллаахха бу Тихон Михайлович Каженкин туппут оскуолатыгар бастакынан үөрэххэ киирбитэ. Бу нэһилиэктэн кырдьыга даҕаны саха норуотун киэн туттар үөрэхтээх дьоһун дьоно үүнэн тахсыбыттара. Онон олохтоохтор Уров аатын үйэтитэр, бэйэтин дьиэтин нэһилиэккэ үөрэх сайдыытыгар анаан бастакы оскуола дьиэтэ оҥорбут меценат, ыраахтааҕыттан үс мэтээллээх Тихон Михайлович Каженкин аатын, үөрэҕирии эйгэтигэр улахан кылааттаах өр сылларга дириэктэринэн, учууталынан үлэлээбит Михаил Ксенофонтович Попов ааттарын үйэтитэр, олорон ааспыт олохторун сырдатар музей дьиэни Иван Николаевич Винокуров төрөөбүт дьиэтигэр тэрийэр былааннаах өрөмүөн үлэтин саҕалаабыттар. Биһибээбит оҥоруохпут диэн ааппыт. Оказывается, наһаа бу крышата наһаа эргэ барай дии. Үчүгэй крышата туохтаахпыт. Үчүгэй крышалаан. Ол иһин буоллаҕына, мин финансист буоларым быһыытынан бу семьята оҥорон бу аҕалбыппыт. Уопсай суммата 105 100, ну, 150 тысяч буолар. Ону бу красканы мин предварительно, чтоб били дьоннор билэллэрин наадатыгар мин красканы атыылаһан манна аҕалбытым 13 тыһыынчалаах краска. Били Михаил Ксенофонтович балтын оҕолоро кэлэннэр муостатын оҥордулар. Бу курдук ырааҕы киэҥи ырыҥалыыр Арыылаах нэһилиэгин олохтоохторо саха норуота бүттүүн киэн туттар биир дойдулаахтарын ааттарын үйэтитиигэ үрдүкү салалта күүс-көмө өйөбүл буолуоҕа диэн эрэнэллэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы.